Nyob zoo nawb cov phooj ywg, hnub no peb mus khaws qawj nawb, peb ob muam nyab mus khaws qawj coj los ua noj nawb. Ib ntus no ua tsis tau zaub noj thiab, cov me nyuam nqhis nqhis qawj ces wb mus khaws qawj lawm nawb. Nej caum peb mus saib, peb mus khaws qawj saib puas muaj qawj os. Tam sim no peb twb mus txog hav liaj lawm nawb. Peb yuav khaws qawj ze liaj no cov phooj ywg. Nej puas nyiam noj qawj ib yam li peb os? Peb tsev neeg mas nyiam noj qawj tshaj plaws nawb. Tsis xeem ib tug tsis nyiam noj qawj li os, ua qawj mas qab los noj mov tshaj plaws li os. Tam sim no peb tuaj txog ntawm no peb khaws, cov me nyuam ib hnub hnub lawv twb tuaj khaws ces tsis muaj ntau lawm nawb, muaj tsawg tsawg xwb, muaj tsawg tsawg thiab muaj cov me me xwb os. Cov loj loj ces cov me nyuam twb muab khaws tas lawm. Ces tam sim no peb tab tom khaws ntawm no me me, khaws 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 liaj ntev liaj ntev los tsis tau ib qho li. Cov phooj ywg, nej puas nyiam noj qawj os? Yog nej nyiam noj qawj ces nej tuaj ntawm kuv na, kuv coj nej mus khaws qawj. Ntawm peb muaj qawj tshaj plaws. Pem tej hav liaj mas qhov twg qhov twg los yeej muaj na, tab sis muaj tej zes liaj mas qawj me me xwb, muaj tej zes liaj no ces qawj ho ntau loj na yom. Ces tam sim no wb ob leeg tias qawj me me ces wb yuav mus lwm qhov lawm ces kuv tus muam nws mus kev heev tshaj plaws na, nws raug nws txhais khau siab siab ntawd ces nws mus tau, ho kuv ces raug txhais npleb toos xwb ces kuv mus mus tsis tau na. Tam sim no wb tuaj txog pem Hmoob, Hmoob tab tom hlais liaj os lawm. Tam sim no cov no ces twb yog cov uas xaus twv lawm os, pem tej ces twb hlais tag txog cov no lawm xwb na. Cov liaj no es tus pog Hmoob ntawm no nws hais tias nws tsis tau cog cim tas los ces lawv ua ib cim tas ces lawv muab hauv paus luaj tas ces lawv twb tua ib zaug tshuaj tab sis tsis tuag, nws rov qab hlav no yom. Rov qab hlav ces nws tau cov uas hlav ntawm ko ces zoo zoo tshaj, nws tias nws twb tsis tau tu thiab nws tsis tau rau chiv li no tab sis mas zoo tshaj plaws. Nab nplej mas com ntwj xwb, ntev tshaj plaws na. Ces ob niag pog no tab tom nruam nruam ces kuv saib, ces zoo zoo saib ces kuv muab ob niag nyiag koi ob niag tsis pom. Ces nej saib nws zoo siab tshaj plaws, nws nruam luag ntxhi xwb. Nws nruam qhov liaj no tag ces lub maiv tim no twb yuav los muab zes liaj thoob lawm no ces nws thiaj li tuaj nruam na. Nws ib leeg nruam xwb xyov nws nruam puas yeej thiab lawm. Tam sim no nws tab tom hais hais tsis paub nws hais dab tsi li. Los txog ntawm no ces wb ob leeg los txog ntawm no ces wb ob leeg tseem zaum khav pem thiab na, tsis tau mus, tseem zaum khav pem thiab. Pom lawv nruam nplej zoo saib ces cia li zaum saib lawv nruam nplej lawm xwb os. Tus pog no lub txho daj daj no na, yog tus pog no li na. Ces nws nruam coj mus tsev, coj mus ua tsiaj noj peb caug, coj mus ua ncuav noj peb caug no na. Cim no twb yog cim uas txog tsiaj lawm ces yog cim uas ua ncuav noj peb caug na cov phooj ywg. Tam sim no ces wb twb los tsev los, wb khaws txaus lawm ces ib leeg tau ib hnab, nqa nqa tsis taus ces wb los lawm na. Wb los los txog pem kev ces kuv tus muam tau ib hnab, kuv tau ib hnab, ces wb nqa mus tsev lawm na. Ces hnyav hnyav wb tshaib npab ces wb khaws tsis taus ces ib leeg khaws tau muaj nyuag 2 kiv 3 kiv li thiab ces wb cia li nqa los ces noj tag mas rov qab mus khaws dua. Pem hav liaj muaj ntau ntau xwb ces noj tag mas rov qab mus khaws dua na. Tam sim no wb tab tom taug kev mus tsev os. Tuaj txog ntawm no ces yawm yij twb tuaj tos kuv niam muam lawm, tshuav kuv xwb ces tsis muaj neeg tuaj tos kuv ces kuv maj mam ua qab nawb, kuv maj mam raws lawv ob niag qab. Wb los txog tsev ces kuv yuav muab coj mus ua noj na, nej saib wb noj puas qab os. Tam sim no wb los txog tsev lawm ces nej saib wb noj seb wb tsev neeg ho noj li cas thiab wb noj ho puas qab li cas na. Wb tsev neeg mas coob tshaj plaws lawm, 10 leej diam tab sis wb tus kwv mus kawm lawm na, ces tshuav wb cuaj leeg xam cov me nyuam ib hmos ces cuaj leeg na, coob tshaj plaws. Tam sim no wb los txog tsev los ces kuv tsis nco kuaj thaum es kuv muab zawv rau nej saib na yom. Ces tam sim no ces twb yog hau lawm na, tab tom muab kib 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 ces wb tus lawv nej puas zoo li wb os. Wb ces ua zoj mov tsis qab li na, ces wb kom wb tus yawm yij ua, wb tus yawm yij ua zaub ua mov mas qab tshaj plaws na. Wb kib dab tsi mas wb txawm kom nws kib xwb, nws kib tau mas qab tshaj plaws na. Cov uas muaj tes muaj taw ces nyob xyeej tom maiv xwb os. Tus uas tsis muaj tes tsis muaj taw ces ho ua rau cov muaj tes muaj taw noj lawm. Tam sim no wb twb kib tau los ces wb rau mov lawm na. Wb rau mov ces cov me nyuam laj laj tos na yom. Ces tam sim no wb noj mov lawm lawm, wb tab tom noj mov. Ces kuv tso nej mloog wb cov lus thiab nej saib wb zaj video wb noj mov na, qab los tshaj plaws na.